Haino hai belai kheno tini salo chini Sarada Charan Debbarma chini tei neta montri wngwi twinai belai kheno khuk kengkha. Eba obo hai belai kheno tini salo thanai salogo obo hai khe Tiprasani manthaini bagwi chini tei Tiprasa lukurokno thansa thansa hinwi kok rimani yagulo biko tabukbo obo hai thansani mario phaiwi bo tabuk jora tei Tiprasani dopha yoksama tubui manya hinwi belai kheno tini salo chini Sarada Charan Debbarma khuk kengkha. Tei amoni yagulo bo chini tei tabuk tei buksongno bini uansukmani bisingtwi eba bini bwkhani bisingtwi tini salo chini tei tabuk tei buksongno kok kwcharkha. Tamni bwla obo hai khe chwng Tiprasa wngwi chwng obo hai belai kheno tabuk jora twi buini bosongni tola tongwi ma tongo eba obo hai tabuk jora twi buini satok pitok khlaijagwi tongo. Abono tabuk jora twi thansa thansa hinwi obo hai thanai salogo kok rilaimarok biko tabukbo wngya hinwi nai eba obo hai kokthairokno twinai. Belai kheno tini salo chini Sarada Charan Debbarma khuk kengkha. Tei aboni yagulo bo chini tei neta montri rokno twinai belai kheno tini salo kok kwcharkha. Tamni bwla obo hai khe thansa thansa simi hinwi obo hai khe kok sawi tongo hinwi nai eba obo hai khe Tiprasani bagwi tabuk jora twi kunu jaga phano bwskangni salo obo hai Tiprasani manthai mannani bwkhakbo tabukbo obo hai thangya hwnwi naibo khuk kengkha. Hingkhe tei tabuk tei buksongno mangpili nugwi bo buji manwi tongna. Phadi hingkhe tei tabuk tei buksong se bisi kok sewi tini salo chini Sarada Charan Debbarma tangwi obo hai khe tini salo neta montri rokno twinai khuk kengani nangkha. Eba obo hai khe tini salo cholijaknani nangjakha. Abono twinai bo chwng kisa kaham khe bujogwi nalaina. Hingkhe tei tabuk tei buksongno kisa kaham khe naitongdi tini no mangpili no. Taklai Bihar ni je election, abo twi to puila thekeno onek kok banglaimani nukjakha. Aroni prai 65 lokho voter borokno o jaga voter list theke cancel khaijakha, batil khaijakha, SIR ni name. Poroborti somoyo SIR wngmani pore bo nukjakha je prai 23-24 lakh, 23 lakh voter o jaga 65 lakh theke je bad thangmani 23 lakh teisa ontorbhukto wngphikha. Kaje shuruteno abo twi ekta proshno tongo, dida tongo, dhondo tongo, onek voter, genuine voter, voter list theke bad thangkha. Obo hai ghotona shuru theke no abo twi bitorko tongo, proshno tongo. Jai hok, somosto rajniti dol gosinai vote wngkha. Tabuk proshno wngkha, Nirbachon Commission Gyanesh Kumar vote declare mani pore bo total voter ni kok saka, even 11 tarik last je vote wngmani, a dino porjonto bo saka total vote wngkha 7 koti 42 lokho. Kintu vote paimani pore teisa ghoshona khaikha nirbachon doptor theke je total vote wngkha 7 koti 45 lokho, orthat 3 lakh voter vote barikha. Hwnkhe tamni bagwi wngkha, abo twi tabuk nischoi bibhinno rajniti dol, bishes khai a jaga RJD, Congress, Left, borok nischoi abo porjalochona khainai. Bo details tottho to maya kho. Kintu prathomik jeta nuk mane sana kok kwlai o, 3 lakh voter bahai khe biyangni phaikha. Abo tongmani kok ya. Nirbachon doptor to abo sela khlaiya. Nini aro total voter nwng ghoshona khaikha 7 koti 42 lakh. Vote paimani pore gononani salsa swkang nwng saka, gononani dino saka nwng voter, vote rwkha taklai, voter ni songkha wngkha 7 koti 45 lakh. Hwnkhe tai 3 lakh voter hothat khe biyangni phaikha. Abo twi nischoi jatiyo rajniti o alap alochona wngnai. Tamkhe prathomik bhabe o kokno sana kwlai o proshno tini sokpaikha. Jak aswk chani pore bo asole oro Tripura o tongwi to chwng saimanya. Bahai khe bo jaga bomtwi khe vote to tongkha niche chul chara bisleson wngani somosto toitho nokor phaina, karon er age nukjakha Haryana, Karnataka, Maharashtra, Rajasthan, tabuk ekbar diner alor moto poriskar wngkha, nini Haryana 25 lokho voter ratarati vote bariwi o jaga je Congress ari tamnai BJP tamkhe o jaga vote no manipulate khaikha. Ekibhabe Maharashtra nukjakha. Maharashtra tamnai parliament nirbachon ni ag porjonto thanai parliament theke o parliament ni vote, 2024 ni parliament ni vote o total vote barikha, je vote barimani aboni chaite parliament election 2024 theke 2025 o bini ontor pokkhe 20 guna voter barikha. 5 bosoro vote jerokom bhabe barina kok bariya, kintu 1 bosorni mathai, 8-9 masni mathai voter ni songkha hu hu khe barikha. Judio Rahul Gandhi somosto toitho kariwi abo Nirbachon Commission tini uposthit khaikha, Nirbachon Commission tabuk proyojoniyo kuno uddog bo nayakho, proyojoniyo aboni sodottor tak porjonto Nirbachon Commission ni torof theke ebong BJP ni torof theke kuno toitho tak porjonto rwjayakho. Jai aswk sa pore phano tabuk je Bihar ni vote wngkha, aro niche teibo postmortem khainani dorkar tongo, biyang tamo wngkha tamo sorkar. Tobe prathomik bhabe je nirbachon Bharatborsoni borok, Tripura ni borok bo je asa khaimani, a asa moto to phol wngliya, abo to thik no. Kintu ta sotteo bo BJP ni chaite kintu tamnai RJD Mahagathbandhan ni vote kintu onek barikha. Nini RJD vote mankha 76,81,796. BJP vote mankha 70,56,182. Prai bola jete pare, 6.5 lakh ni upor RJD bisi vote mankha. Left bo prai 15-16 lokho vote mankha. Congress 28,93,000 tinta vote mankha. JDU 63,97,710, 10ta vote mankha. Hwnkhe sob miliwi asole vote mane brihottor je dol, brihottor mane rajniti wngkha RJD no sobcheye besi vote mankha, RJD ek number, dui number BJP, tin number JDU, Nitish Kumar ni dol, tarpore Congress borok vote mankha. Jak abo teibo postmortem khaiwi, bichar bisleson khaiwi, nischoi agami kisu din bisingono Bharatborsoni borok, Tripura rajyoni borok sai mannai. Kintu tabuk je somosto proshno rok bwskango phaikha, abo ottonto udbegjonok, khubui uanama sisa. Borok gonotontro ni proti biswas, nirbachon commission ni proti biswas, bo to asole referee. Referee jodi ekta khela wa, mane ekta dol ni pokkhe jodi whistle tamkha hwnkhe abo gonotontro pokkhe ottonto bipod. A bipod Haryana nukjakha, Rajasthan nukjakha, Maharashtra nukjakha, tei Bihar o bo bini ghoshona mote no 7 koti 42 lakh vote, vote ni pore wngkha 7 koti 45 lokho vote. Kaje ei somosto manipulate ni je rajniti sorojontro, abo nischoi roto karijaknai. Tamo khe abo ottonto Bharatborsoni gonotontro pokkhe ottonto bipodjonok. Jai hok, tabuk to kaya choroi phengthung, khogwi phengthung jidikha, BJP ni jara supporter tongo, borok to BJP sok phainai anondo phurti khainai no thik no tongo, eta apatti ni kisu kwrwi. Tamo khai Bharatborsoni gonotantrik ongsoni borok, dhormo nirapekho ongsoni borok, borok naimani je o jaga Maha Gathbandhan jiti kha hwnkhe ba chakhamu. Jai abo tabuk bichar bisleng khai naikha khe, tarpore saimannai tamo ghotona ghotikha. Sir, Maha je Gathbandhan je khailaimani jagao, CPIM ni seat bwswk tongmani? Na, chwng to charta seat o chwng bachamani, charta o ekta jitikha. Ekta jitikha. CPI borok choita, 11ta seat mani. Borok asole jiti maliya. Oh. CPIML 19ta da 20ta rwmani, borok charta jitikha. Congress borok 54ta rwmani, pasta jitikha. Tai bakita RJD song jitikha. Bihar ni Lok Sabha ason koita tong? Bihar o 40ta Lok Sabha ason tongo. Tripura, sorry, Bihar ni je Lok Sabha ason, Bihar ni je tabukni assembly election, abo bwswk jora tei Bharat hakotorni politics no tamnai effect khai mansa? Na, na, abo to khubui important. Jekono rajniti dol, jekono rajyoni no important. Ekta vote bai har jitungwi mano, ekta parliament ni ason, seat bai, mane montri sabha gothon khai mano, mayang mano gonotontro o. Ekta vote ni jemon mullo, ekjon tamnai nirbachito protinidhi ni mullo, prai abo rang bai sujak nai ya, mullo tongo. Tamo khai obo bo thik, Bihar jehetu Bharat borsho o 4 number parliament nirbachon ni khetre borok ni je obosthan. Uttar Pradesh o 80. As per seat. As per seat. Uttar Pradesh 1 number, Maharashtra 2 number, Maharashtra 2 number. West Bengal 3 number, West Bengal 3 4 number Bihar. Bihar, 5 number Tamil Nadu. Tamil Nadu. Sei dik theke tai kha. Hwnkhe tabuk sombhabo Chief Minister of Bihar State sabo wngwi man nongni mote, a jagani political scenario mote? Na, abo to tabuk BJP borokni gathbandhan borokno thik khe ne. Thik khe ne. Tobe jehetu BJP ni ason songkha kwbang, kwbang. BJP phano dabidar wngwi mano. Maharashtra to nukjak kha. Aroni je agini je mukhyamantri tongnai bono batwi, jehetu BJP bisi songkha jidi khe BJP mukhyamantri wngkha. Judio ei khetre ektu problem tongo, Nitish Kumar nongnani sombhabona bisi, karon tamni bagwi hwnmale, Nitish Kumar ni parliament o jodi bo support khaiya wngkha hwnkhe, taile parliament bipod jonok jaga tongnai. Bumtwi sir? Na, asole to BJP to parliament o nini 230 ni aspas se tongo, hwnkhe borok aro mane jidi na hwnkha khe montri sabha gothon khaina hwnkha khe at least nini tamthai 250 ni upor nango hwnkha khe ba, sei songkha borokni kwrwi. Sei dik theke tabuk Andhra Pradesh ni je nini Chandrababu Naidu ebong Nitish Kumar, borok jodi withdraw khaikha hwnkhe sorkar tikiya. Sei dik theke bono gurutto jesa khe bini ma rwnai. Aboni dik theke ani mote hwnkhe Nitish Kumar hoito mukhyamantri wngwi mano ta. Election ni swkang je Chief Minister tongmani, bongni a jagani administration system norok to aro thangwi kwbangma boithok wngkha, soba wngkha, abo ta aphuru tamo norok protipholon eba reflection? Na, na, abo to bibhinno TV channel, bibhinno social media ni bisingtwi nukjak kha. Pradhan Mantri Jonosabha porjonto borokni participation ottonto kom. Kom. Narendra tamnai Amit Shah ni Jonosabha borok kom. Nitish Kumar ni Jonosabha borok kom. Rahul Gandhi nini Tejaswi Yadav borokni Jonosabha o ekebare upche pora bhir. Ei dhoroner ghotona asole to abo kebo se dharona khaiya je erokom wngano. Kintu biyang twi tamo manipulate wngkha abono tabuk proshno tei kha. Acha. Hwnkhe jehetu a jagao norok saka, voter ni je songkha declaration wngmani gunagul wngkha. Hwnkhe nokni bwkhak tei nwng srai srai tamo sana nai je a jaga waisa khe oboswk, waisa khe oboswk voter songkha je samani. Na, abo tabuk center o jara tongnai, Bihar ebong Delhi o jara tongnai borok porjalochona khaiwi nichwi naiwi borokni ekta motamot nichwi rwano. Ani torof theke tabukni bepare borok bisi sanani kunu kwrwi. Ang jeta sada chokhe jeta nukmani abono apatoto sagraka. Kintu party ni obosthan, aro jara election khainai borokni obosthan nichwi agami 1-2 din ni bisingo nokharano, abono pore details sai mano. Okay, employment management bahai tong Bihar o? Norok je nukmano mon rigwi nai. Na, na, Bihar to, are Tripura chini je obhiggota, Bihar ni obhiggota to same na. Bihar to tai bisi sobche uklok laijak state, 28ta purnango rajyo ni bisingo Bihar 28 number o tongo, bola jaite pare. Somosto dik theke no uklogo slojak. Ebong lokkho lokkho mane nini porijai sromik bohira phatar rajyo thangwi samung humung tangnai to Bihari sabo ta, sabo tong. Chini Tripura rajyo emon kuno elaka bad tong jekhane Bihari labour kwrwi. Nwng borok kwthar thani aro khenta sonnai pai mannai, chanachur phalnai pai mannai, nwng Agartala oli goli jekhane thango ah jaga no nuknai. Nwng Mandai thani nuknai, nwng Jompui Hill o porjonto tongo hwnkha khe ba. Ebong Tripura to serokom unnoto, khubui amtwi gothon to ya. Oro sa aswk tongo hwnkha khe onnono to All India o. All India jemon tongo. Asole thik no aro to sobcheye besi bigra khangra tongmani, lekha pora dik theke, somosto dik theke tabuk bo onek besi backward kho borok. Sir, o jaga je salaina thangmani hwnkhe Tripura haste o Tiprasarokni political consciousness je abo lack tongmani bagwi, poor conception tongmani bagwi hwnwi no tabuk jora Tiprasarok aswk jora tolao kwlaijak hwnwi je kok tisalai tonglaimani. Tabuk jodi Bihar ni kokno uansugwi naikha hwnkhe a jagao Bihar ni voters rok eba population no nai naikha hwnkhe motamuti sanani thangkha hwnkhe political consciousness bwswk jora twi tong khna je a jagao to je chwng sai manma jora twi education rate bo to aswk kaham ya. Sir, tamo sanai o beparo? Na, asole election no to onek kichu factor kaj khaio. Tamo khe Bihar ni khetre aro jat pat, borok to jat pat ni rajniti no khaio, bibhinno dhoroner jat, dhormo, ei somosto bisoi no borok bwskang tonwi samung khaio. Kaje bibhinno, jai hok abo in details tabuk no sanani kuno sujok kwrwi, aroni party, aroni jara election khainai borok details wngkha khaikhe sai mannai. Tamkhe prathomik bhabe ah jaga jeta vote tongo ah jaga, ei je vote ni age se 1 koti 22 lokho bwrwi rokno 10,000 taka khai rang rwkha. Jodi sompurno beaini abo election prokriya choli tongmani jorao abo haikhe rang rwi maya. Hwnkhe gorib borok 10,000 taka rang mankha, abo bo ekta effect wng mano, karon bwrwi rokni vote, chwla rokni vote hwnkhe 6% se increase wngo. Bwrwi rokni vote hwnkhe 11%, 11 shotangso vote thanai election ni chaite mane taklai vote barikha. Hwnkhe ei somosto factor rok samung tangwi mano, jat pat tongo, mane dhormo borno ei somosto rajniti tongo. Hwnkhe BJP to omtwi beparo khubui expert, jat dhormo politics khainani. Kaje se dik theke borokni hoitoba abono bebohar khai borok o jaga phaikha na. Jai hok abo in details chwng taibo ulo sai mannai ta. Hoitoba tai bisi leg lakha jotono salaio Tripura hasteo bo politics ni motom huhu bahai jiji abo tamo hwnai pirsajagwi tongkha. Borok borokni khugo election, election, election abo to chwng khwnaino tongkha. Tripura hasteni tabukni political awareness ni beparo norok tamo sanai? Mo khe thik da tong? Na, abo to choli tong bwle tabuk ba. BJP bo meeting misil khai tongo, Tipra Motha misil meeting khai tongo. Chwngbo election no twi khaiya phano chwng chini ei somoyo sommelan tommelan khai chini mote chwng khai tongo. Ar borok bo naharwi no tongo. Election, hoito ba ADC election tai bisi din jora kwrwi, hwnkhe hate tai 4 mas, 4.5 mas, bebak no totra pholok lai no halai tongo, meeting misil khailai tongo. Abo to gonotontro pokhe kaham, kintu tabuk BJP to gonotontro maniya, Tipra Motha bo ekhe Kono kono jaga bada bipoti khlaio, walailaio, bulailaio, Tipra Motha BJP bulailaio, walailaio, Motha Motha walaio, BJP BJP walailaio. Majkhane CPM, Bamfront, Ganamukti Porishod no borok bibhinno jagao protibondhokota toiri khainani chesta khaio. Ei to tabuk abo to thik ya, ekebare onuchit. Tamkhe obo thik, nwng jeta samani vote ni ekta hawa tabuk cholino tongo, alochona cholino tongo. Ei je 4.5 bosor, 5 bosoro ADC prosason je kok sai ADC o thangmani tamo bwswk jora tei samung bwtang tangkha, tamo khaijakha, abar BJP, tabuk chini Bubagra songni sorkar, IPFT, borok rajyo sorkaro 2.5 bosor to upor choli tongkha. Tarpore nini ektana prai 8 bosor choli tongo. Tripura rajyoni Tiprasarokni tamo obostha wngkha. Obo to borok porjalochona khaiwi vote ni ekta manosikota ekta khetro toiri wng tongo tabuk. Tripura hasteo Congress ni situation bahai buji norok? Na, Congress to kisu kisu pocket o tongo, obo thik, kintu sorbotro to Congress kwrwi, Agartala sohor ek duita pocket o tongo. Ar tarpor gram elaka o kuno jaga o kuno pocket o tuktak tongo, kintu ekbare BJP ni birudde lorai khainani moto Congress ni e shokti kwrwi kha. BJP ni birudde lorai, Tipra Motha ni birudde lorai khainani bagwi CPM no mane shokti hisabe tabuk tongo. Congress kisu kisu pocket o tongo. Jemon samono o borok 400-500 borok tei meeting khai mandrop tongo. Khe nini Gondasoro 200-250 borokni meeting khai mandrop tongo. Samono mane Longtrai tai khe. Hwnkhe kisu kisu pocket o tongo, Wanjwi elaka khe kisu pocket o tongo, jemon Kailasahar kisa pocket o tongo borok. Ekbare bepok sorbotro 28ta, 30, 60ta Bidhan Sabha kendro no borokni bichoron tongo, amtwi ghotona kwrwi. Acha. Tabuk kok wngkha, Tripura hasteni politics ni khetreo tabuk salaino thangkhai, Tiprasarokni bagwi kaham khaina bagwi ekmatro Congress sorkar se, Congress party se hwnwi borok mwnang Sobdo Kumar Jamatia je samani. Obo nwng le bahai wngjak, bo ah jaga kwbangma jukti phunukha. Jemon, TTAADC je manmani abo Congress sorkar rwkha. Hwnkhe tai juda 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 tamo tamo scheme rok bo saka, aborok jotono Congress rwbaimani. Abotwi khaiwi Congress rok Tripura hasteni Tiprasa rok kisa mai bwtwi phano chawi tongo. Jodio Tripura hasteo aphuru CPIM ni administration power and seat. Hwnkhe sir, o borok mwnang Sobdo Jamatia ni kokno nwng bahai uansuk? Na, Congress chini rajyo Tripura merger agreement ni pore Congress ni sason wngkha. Acha. Abo to itihas. Jela porishod ni dabi khaina thangtini kogwi butharjakha, Kokborok bwsa ni dabi khaina thangtini kogwi butharjakha. Masa manwngya hakoro kwlai thwilaikha. Levy ni julum wngkha, khajna ni julum wngkha, forest ni julum wngkha. Onek onnai ottachar wngkha. Hwnkhe abo ekta itihas, abo ekta jug thangkha Congress ni. Poroborti somoyo Congress ei je Sobdo Babu jeta samani abo asole ekdike to thik tongo, tamni bagwi hwnmale, Congress bai bamponthi rok tei onnanno dol rok borok jokhon jot, mane jotya, borok jokhon common minimum program ni kormosuchi ni bhittite borokno jokhon baire theke support khaio, tokhon bibhinno rajnitik dol, bishes khe bamponthi rok, 61 jon, 62 jon MP, Bamfront no batwi sorkar tongwi maya. O jorao Bamfront kotogulo issue bong bwskango tlangkha, jemon rega, tamnai food security, right to information. Tei asa Congress ni bo antorikota tongo. Acha bamponthi rok bo bhumika nakha, aboni bagwi o ain rok pass wngkha, kaham no wngkha, osubida to kwrwi. Osubida to kwrwi. Kintu ekbare Congress ekok bhabe birat kisu khaikha, abo sanani kuno sujog kwrwi. Acha. Wngya khe age je 30 bosor Congress ni amol tamo wngkha chwng bebak no saimano itihas abo, Abo boyo bo tongo, borokni bukhuk bukhuk bo tongo. Koita school, koita college, koita block, Tiprasa elaka tong, koita lama kungma tong, koi kilometer tamnai current tong, 1978 salni age Congress ni jomanai. Abo to chwng bebak no sai mano. Aboni pore 88 sal theke 93 sal bahai khe tamo khe sorkar chalok kha. Abo to Tripura rajyoni borok pogwi thangya kho. Jai hok, abo Congress to Congress ni kok sanai, bebak no sanai ani doi kwtwi. Kintu doi to asole bwswk twi, bwswk twi ya abo jonogon bichar khaya na. Kintu Congress ni twi tabuk matha gaiminani kuno sujok kwrwi. Tabuk bwskango BJP, IPFT, Tipra Motha asole borok kok sai kok narwkya, samung khaina kok samung khaiya. 299 ta nirbachon protishruti ni kok saka, chini bubagra bo 18 patani vision document khaiwi prai 100 ni upor kok rwjak, election manifesto, jidi khe ahai khainai, ahai khainai, ahai khainai. Tini tamni bagwi khaimiya, tamni bagwi khaiya, proshno o jaga se. Borok Congress tamo khaikha, Bamfront tamo khaikha, are nwng santosh tongya hinwi to nono paltogwi nwng khainai hinwi nono borok vote rwkha, nwng borokni bagwi tamo khaikha, kok o jaga se. Belai kheno hambai sir. Kintu obo kaisa chwng tabuk analysis khailaiya khe bo chalailiya kahai wng tongkha je langol jar jomi tar a kok sabo sa? CPM da sa naki Congress? Na, na. Tangwi sa? Na, na, abo to Congress ni rajniti slogan tongmani. Acha. Langol jar jomi tar ei dhoroner slogan tisawi. Na, abo to eko Narendra Modi ni slogan haino ta khe. Aphuru Indira Gandhi goribi hotao, langol jar jomi tar, jal jar, jola jar, jal tar, hwnkhe ei dhoroner slogan tulogan mukhorochok slogan twi krishok no, karon chini Bharatborsho 70 bhag 80 bhag wngkha krishok. Krishok rokni mon joy khainani bagwi ei dhoroner slogan rwkha. Ar kisu kisu samung jengya je taiya. Haryana, Punjab krishi biplob khaikha. Ei je Haryana, Punjab je maini utpadon Bharatborsho sobcheye kwbang. Asole ko slogan ni bhittite kisu kisu jaga samung wngkha bo ghotona. Seka. Tripura bahai wngkha? Na, Tripura serokom kisu kwrwi. Tripura kwrwi, North East kwrwi, onno rajyo kwrwi. Muloto aboni sufol mankha Punjab, ek number, dui number Haryana, UP bo aboni khanikta sufol mankha. Acha. Udbasto agomon chai obo sabo sa, tamgwi sakha? Na, udbasto agomon kebo ei dhoroner abo khe rajnitik koklam se da. Acha. Rajnitik uddesho jodi kebo sai tongkhai aboni kuno jobab kwrwi. Udbasto chai amtwi slogan kebo agomon chai. Amtwi slogan wngya. Abo totkalin TJS, tabuk IPFT, Tipra Motha ei somosto banogwi rajnitik uddesho, ekbar osot uddesho no oi dhoroner koklam salai tong tai khe. Abo amtwi jodi ekta document phunuk tongna ba. Udbasto agomon chai hinwi samani ekta document phunuk tongna ba. Ang challenge khe sao. Abo osot uddeshe, rajniti uddeshe ei dhoroner prorochonamulok koklam samani. Borongso ei udbasto phaimani bono tamnai sothik punorbasoni bebostha khaidi. Tripura rajyo sombhob ya bo. Bono ontotopokhe rationalize khaidi. Bebakno dayitto nadi jodi, karon Pakistan, Hindustan Pakistan mani pore chuktini bittite no pore Pakistani Hindu India hapni, India ni Hindu Pakistan o thangnai, chini oro raja wngkhe Hindu, sababik karono simantoborti elaka, border elaka, chini oro bisi chap kwlaikha, aboni birudde lorai wngkha. Are Dasarath Deb ni parliament ni 1952 salni record naithokna ba, boktita tamo saka. Aboni pore Gobindo Ballabh Pant phaiwi tamo saka. Hwnkhe ang saka bole abo ektu mane jara amtwi kok sanai rok borok asole rajniti uddesho. Abo rajniti uddesho simi ang sanai abono osot rajniti uddesho ei dhoroner koklam samani. Madhya Pradesh ni Dandakaranya no A issue CPIM party no besirbak silchajagwi. Na, na, saka bwla bo rajnitik desh. CPM to Soyatep ni andolon ni bagwi no dondo koro rohorna bagwi nini tamnai ei je, ari tabuk kaisa dip tongmani, a dip elaka rogo rohornani sudu Tripura ni simi ya, Assam ni, Tripura ni, even West Bengal ni porjonto kok kakha. Wngkha khe rohorkha, rohornai bebosta bo khaikha, kisa thabo tei twlangkha. Kintu Congress, karon a jorao CPM mane Tiprasa, Congress mane wansa, ahai khe vote khainani bagwi, wansa vote bai jitinani bagwi, borok wansa no bahai khe jaga nagorik khaiman, bahai khe jaga narwgwi man, wansa ni bwkhano bahai khe monjai khaiman, o rajniti borok tino khaimani bagwi, mane, abong a jaga chini a jorao Kirit Kishore Manikya borok bo MP wngkha, aphuru Maharani Kanchan Prabha Devi, Maharani Bibi Devi song, borok bo Congress ni potaka tola tongwi borok bo andolon ni sorik wngkha. Kajei abo mane vote ni rajniti khainani bagwi ebong Tiprasa kubung elaka no bahai khe keseng khaiman, vote o jitinani bagwi ei somosto onek rajniti sorojontro wngkha, colony tolony wngkha, onek kisu wngkha. Kajei abo ni dai ekebare CPM Bamfront ni saka rajniti uddesho jodi kebo khai tongkha bo kisu khainani kwrwi. Sir, 1961 salo India bai Chin ni kuno war da wngkha? He. Abo India ni politics o bwswk jora twi influence khai mankha? Na, na, abo to simana tei juddo tuddo khailaikha. Jodio Chin waisa bai nini Imphal porjonto dokhol khaibaikha. Ar bap re bap. Imphal porjonto dokhol khaimani sotteo borok dokhol yakarwi kwlangkha. Borok to asole dokhol khainani bagwi ya. Juddo jehetu wngkha, juddo nangkha, aswk jora tei dokhol khaiwi borok yakarwi kwlangkha. Ulo chukti wngkha, nini McMahon, ei je, tamo Macwall je chukti, a chukti ni mote ulo border total thik thak khailaikha. Aphuru India o sabo sasono tong? Na, aphuru to no doubt, Indira Gandhi, Indira Gandhi. 1961. Indira Gandhi. Acha, tabuk salainani thangkha hwnkhe, nongni mote BJP government, central government o je power phaimani yagulo, Tripura ni economic system o bo bwswk jora twi tamo khai tongkha, norokni assessment bahai? Ani assessment ni ang sanai, norokni channel kamini bororokni thini assessment nadi. Jara tangwi chanai borok bai kok sadi, jara bekar jubok borok bai kok sadi, jara bebsa banijyo khainai borok bai kok sadi, jara tam hwnai nini gari gura chalogwi chanai borok bai kok sadi, jara bibinno samung bwtang ni bisingtwi jara bachi, mane, choli, jibika nirbaha khainai borok bai kok sadi. Borok bai kok sana ba bahai orthoniti obosta bahai choli tong. Bahai choli tong. 100 jona borok bai kok sadi. Even ang sanai chakri khainai bai kok sadi. Bises khe e-government phaima pore jara chakri mankha, borokni orthoniti bahai, borokni life security bahai, borokni pension kwrwi, GPF kwrwi, borokni medical reimbursement kwrwi, dying harness kwrwi. Satokna ba, bekar juborokni kok satokna ba, 1,62,000 chakri tongo, tai 1,17-18,000 chakri bwswk komikha. Rojgar tamo tong? Tripura rajyo ei je choto majari, boro industry to kwrwi, choto majari silpo tongmani, koto borok kaj khaimani, tini koto borok kaj khai. Ang hachalni kok saya, Jirania sub division o Borchukno growth center o thangla. Ekta jorao 40-42 ta industry tongmani. Tabuk 16-17 ta hatai gona. Age 12-13 hajar a jaga samung tango. Tabuk kotojon tang? 2-2.5 hajar. Hajar hajar, 10 hajar, 12 hajar, 15 hajar rojgar khainani bagwi nok nukhung yakarwi, bihik bwsai yakarwi, tamhnai bwrwi chwrai porjonto tabuk, bwrwi bwsarok porjonto, siklarok porjonto. Tini phatar rajyo 1 lokhoni upor tabuk. 1 lokhoni, aboni bising Tiprasa wngkha besi. Karon o hotel o tongnani bagwi wanjwi bosong thangya. Wanjwi bosong hwnkhe jara lekha pora khaijak, acha, nursing khaijak, bo nurse khainani BBA khaijak, ba engineering porijak, borok thango. Tiprasa khe o songkha bo tongo, aboni bising major songkha wngkha nini ei je hotel o tongdi, guard hisabe bibhinno jaga kaj kormo khaidi, bibhinno tamnai shromik ni samung tangdi, ei somosto kajo je thangmani 80% khe a jaga borokni samung. Ebong abo BA pass bo tongo, jara asole BBA khaijakya, bibhinno mane skill worker ya borok, unskilled worker hisabe jara thangnai rok. BA pass khe kunu skill ya ble. Hwnkhe borok a jaga thangwi kebo kebo hotel o, kebo kebo restaurant o, kebo kebo kunu karkhana o, borok o jaga kebo guard, kebo samung 10 hajar, 15 hajar, Kerala o kisa rang mano, 20-22 hajar taka khaiwi, karon aro government 26 hajar niche rimiya, hwnkhe borok tongnani chanani sob milogwi borok o rang mano. Hwnkhe orthoniti obostha bahai abo to ani khungni chaite kamini borok bai salai khe saimannai kaham khe. Are tabuk nwng Agartala tongnai bai bo kok saimano. Bamfront amalo TCS officer wngkha, engineer wngkha, doctor wngkha, ba onnono department ni Group C phai wngkha, Group D phai wngkha, Group B phai wngkha, chakri khaikha. Bongni bwsa bwtwi tini tamo khe choli tong. O sango anaro khoroksa executive engineer. Tabuk online o mwkhwtwng phalo. MA pass khaijak, are engineer khaijak, Delhi theke engineer pass khai phaijak. Mwkhwtwng. Guria mairung, mami mairung, ei somosto. Kunu future kwrwi. Agartala thangna ba Krishnanagar no, Bonomalipur no, Nandannagar no. Baki cholilai tongbai. Bongni future tamo? Bongni present obostha bahai? Bupha to chakri khaikha, retired wngkha, buma chakri khaikha, bwsano baire twlangwi pori twi phaikha, borok tabuk bahai khe tong? Khubui kharap orthoniti obostha. Norok tongphuruni je political policy tei social development policy, abo je swk jora tei norok porikolpona naharjak tongmani, abo tumung norok power o phaikha hwnkhe abono implement khainani kunu environment da tongkho? 100 bhag tongo. Jemon bahai? Na, na. Chwng tongphuru to gramin bororokni, jara 10 hajar taka samung tang tongwi nai tabuk baire thangwi. Borok ani Tripura rajyo ni ekta somoi borok khai tongo. Khai mano. Ga abo tamungwi abo twi wnglai na, eko sorkarni porikolpona kwrwi kisu borok luti chalai tongo. Ei je kaisa kaisa usang ang Gondasora thangmani, MDC khoroksa 6 koti takani nok. MDC? Tamo chakri khai buma? Group D. Group D chakri khainai 6 koti takani nok. Bini gari kamasa 50 lakh taka damni gari. Hwnkhe na 10% borok, 90% borokni rangno luti chai tongo. Ar Bamfront tongkha hwnkhe 90% borokno charwi 10% hoitoba deprive wngo. Tabuk jaga khogwi chanai rok aphuru machaya. Kintu tabuk machaya rok Bamfront amolo 90% borok macho. Aboni bagwi bo, are bosor 365 din bisingo 260 din, 70 din, 80 din porjonto bo samung mano. bibhinno department theke. Hwnkhe bini nukhungo kom hwnwi no 80,000 theke 1 lakh 20-25 hajar taka habwi bwle. Hwnkhe 10,000 wngkha khe se 1 lakh 20 hajar. Oro no samung tangwi mano bo. Hwnkhe tabuk to ekebare se bondo. Jekhane chwng 1 lakh 20 hajar taka bosoro samung ni bebosta khaio, tabuk borojo 15 theke 20 hajar taka ni samung. Hwnkhe tamo khe wngnai ba? 1 lakh 62 hajar chakri tabuk komiwi nini 40 hajar chakri khainai komi thangkha, mane 40 hajar poribar. Tabuk mane borok arthik dik theke uklok kwlainani banta wngkha. Ei je ang thangwi samani chikon majari silpo karkhana o sara Tripura rajyo onto pokhe lakh khanek borok bibhinno bhabe borok o jaga samung humung tango. Hwnkhe tabuk kwrwi. A rang baino 6 koti taka, 10 koti taka, 15 koti taka nok tango. Gari kao, bank balance khaio. Acha, bo neta ni gari kwrwi tong sala? Bo neta ni gari kwrwi? Bebak no CPM ni bo MLA ni gari kwrwi, bo MDC ni gari kwrwi tabuk. CPM ni 25 bosor, 30 bosor MLA wngnai bini nukhungo tabuk gari kwrwi kho. CM wngnai, ADC member wngnai bini nogo gari kwrwi kho. Bini gari kwrwi kho. Kintu tabukni ADC member, MLA saboni gari kwrwi tongba? Hwnkha khe kasai kisu borok ni thini rang puisa khajak tongkha, 90% borok ni khajak kwrwi. Ei je ang chotto ekta example rwno, rega. Rega bwskango ang saka, ekta village o 30 din rega wngkha gore. Kintu Tipra Mothani village committee chaloknai neta, BJP ni neta, boni khe 100 din, 100, 150 din porjonto tongkha. 80 din tongkha. Hwnkhe nini khe 15 din, 25 din, 20 din. Hwnkhe village o sadharon rega sobosek. Hwnkha khe sorbotro Belai kheno uansukjaknai kok no wngkha. Takhurok bukhurok norok bahai wngjakha tini no o koklamno, norok comment khaidi. Tai thinangni luku hamkrai uansukmung rogo norokbo jotono yapri selainani kok. Tamoni hwnmale, Bharat ha kotorni political system o to norok jotono saimano, jonogon rok se asol. Government by the people, for the people. Hwnkhe to tei tamo kok tongsi. Tarpore bo se a jonogon rokno taisa kwpalo birman achaio. Boroknino taisa bipot kakya, apot kakya wngo hwnkhe obo to tamo jani kahaino wngkha. Actually khai political awareness obo da kom wngwi tongkha, abo bo tei sai malaiya. Political awareness to neta ni awareness bwswk jora twi tong. Nuk bwlo neta rok boktita rwmani. Abo amtwi borok samajik ekjon borok kok saka hwnkhe oro no buji mano bo somaj ni bagwi bwswk uansuk, society ni bagwi bwswk uansuk, rajyo ni bagwi bwswk uansuk. Boktita rok khe tamo khaikha, tamo khainai aboni bagwi kok kwrwi. Borokno sejanani simino. Ari 100 bar sejadi. Nwng ani sob samungno posonno wngani abo to kok ya. Kok ya. Nwng ani kajni somalochona khaino mano. Kintu a nini samungni somalochona kwrwi. Nini samungni somalochona kwrwi. Ar bishes khe tabuk je koyekjon notun neta teta wngkha, ei je BJP ni tamo vice president no tamo doctor tamo pho bumung. Are bo age TSU khainai chwrai. Age tamtwi kun dino bebohar manya. Tai BJP khaini ba bebohar susa culture susu bahai khe hai khe paltok thangkha ang obak nangkha tai khe. He bo Jiten Chaudhary ni samung no Radha Charan Debbarma ni ADC kajkormo no Bidhan Sabha kajkormo no bo posondo wngya wng mano, somalochona khai mano. Kintu byaktigoto bhabe yang khe doctorate degree najak phu. Bora hai borok rok jodi amtwi khe kok saka hwnkhe Tipra Motha ni bo koyekjona tongo. Khowai digini koyekjon nugo, o Bisramganj Chompuijola digi rokni kaisa kwnwi nugo. Tei sari gama se kwrwi. Are borok olpo boyosko. Borok sara Tripura jon salsa netritto rwano. Shuru jibon theke se ei dhoroner bebohar, achar, achoron, borok bong theke tamo sikha nanai ba? Ang challenge khe sao. Rajniti jibon to prai 40 bochor jara tai rajniti khai tongnai, bongni boyos bai baksa wng tongkha bole. Bong saisi boyos wng, mane rajniti jibon sa aswk bong saisi boyos bang tongkha bole. Nini a doctor bwswkni borok bo, bo jokhon TSU ni Agartala sohorni secretary wng tongo, president wng tongo, town committee ni, bwswk boyos ba? Bini boyos bwswk? Ani rajniti ni jibon ni boyos se bini wngya kho. Hingke borok se je rokom bhabe kok lam sabo, are abo ek dhoroner osobbotami. Abo wngnani thik ya. Borok onek lama kolok himnani jaga tongkho, jora tongkho. Borok bai are rajniti moto parthokko tongwi mano. Rajniti moto parthokko tongmano, kintu ei dhoroner bebohar, achar achoron Tipra Mothani ba Nokendra Jamatia song, rajniti koklam sai onek koklam wngo, sorkarni somalochona khai, kintu ei dhoroner bebohar aborok nukya. Kintu tabuk kisu kisu tamhinai dui dine buragi batere koi onno hwnwi ma hai, dui dine rajniti khainai netarok je rokom bhabe achar achoron koklam, abo taisa ang bongni kahamni bagwino sanai, taisa borok chinta bhabna khe kok sakhe sao.